ayomurimi wachandikire n'amakonde asebimeri mugundo bono ekambani ya Beya na buri chiburiao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya goita makonde asebimeri byao na koreda rigesarigia asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya Beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya Miruka etauni ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omuchiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugimbo na boigo ase chiro ya Daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugo kora amakunde kurwa sebimeri bya umugondo. Okay, mwanji muligeli atogo kwaligani bene mambi yabono igano wasemera gwitunga kwa bere gukubuka biya kwa bere ko gutakalitko liago. Good morning bukaboko mwanji muligeli ya so ime umurubiri w'insaki abona mambya ene kyangango sangano ole na intwe gotrole abayiri bago abasani bago emambi yabono iga omanyenga ibabogete koru mwanji muligeli ya wasemere kwananga kwa bere ko gutakalitko liago ubiyake gimakira litko lya Jumanne sitariki sana na isato cy'umutinyi 10 umwaka yiga bwikiri bubere 24 omwanci muri yeli atogukwaligani bena somurubiri bw'ensaki abona mambya elinde tabeto gukomanya nare yabeteka okorekana kuracinga kitabeto togutigana buri tkurigoro bikira emambya yabona iga mashabiki itonsi korwase chikaunti chonsi 42 nigo tokubaligani bene tarikuwa mashabiki korwase chinse chiri chesko omwanci omurigereria ndekera liri tulia Jumanne omwanci omurigereria nigo togosanga amangana arengete obochenu ekerera abege koraga ense moni nusunto beto kumirana nababwatani korwase kyombikeri ya Threshold of Hope abutora beto gosanga nabarabo kubwatikana n'emichando ya Kebongo igo omwanci omuriye konya kweroberia boikirano kyaranga twaralirenga abantu abange mbabwate emechande yego ntuchikomanya asobuime ekerenga kyabongere kyeka sorgongo rwa gusinga ibacha kerite nabo igonga ibaikeire ngetamukero kikeri babere bakwimukya asokwene kyanga ngokonya bali abantu bali babwate emechando yekebongo kondo mwanchi muliria sanga nintogwetera senamba yesimi 0792192834 so sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Iretere nenkirubo Frida nulio kanike buna chibicha niliogi lya gwikira sole asinchira ya bene na renyanchama Abigail. Kikwegure nga mariogia ya abere gagosoa msembeo manyanga omoroberi obwensakia obere gogochaka na inchenkoro kwa Job Maangi umwanchu umorelia Ondezi TV emambi yabono ni gonko bagingo kububori anga wakire buya aha andonsi asotengerete boka soa ime yomoroberio obwensakia emambi yabono tumanyinga nga yonda tutubwati korwa emambi yabono amashabiki tukurwa sechingongo chonsi kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira so ase umoroberio obwensa kia county tonjokana ine county area ya Homa Bay Migori to watch county ya cha Kisumu na boigo county chinde chitonjokana ine buna area Naroko so ase umoroberio obwensa kia tukarnana asomochie olia Onakuru na boigo umuchio Eldoret mwensi soa ase umuroberio emambi yabono umuchio monene bwense yeityo ya Kenya Nairobi City na inu boigo soa ase umuroberio bwensa kia emambi ya abon no tumanyinga ngayega mwenrete otobwatia korwa ase emambi ya abono mwanchumurelia Ondizi TV bali ase chinse chiria chisiko
nturaba tukubatiga isiko mwensi swa ase umoroberio wensakia ase imambi ya abono enseria ya Amerika enseria ya Canada mwensi swa ase umoroberio wensakia imambi ya abono ase gotomanyinga naralia ya agendrete ase chinsemo echuboigo ase ko ndimi umoroberio wensakia entunde ntangani ntori kubatiga isiko ni gotoba kumamanya endrete sense ya Kenya twabatokoba togoswa sentunda kabere twabatogomurekera amagazeti n'entunda ya gatatu twaba togosanga n'abageni baito kilitiko lya Jumanne buna botambe nigo tokoba togosanga n'abageni baito anemono igoro yengana erengete obo chenu kono mwanchu murere ondize tibe mambe yabono totaraba togoswa samange memoroberi wensakia nigo nabe kingotuma engora ya negochia ase enka area ya Emma Omariba oyore bose enkeria ya Geoffrey Omariba oyo betega osiria omurugio ye Emma Mora Omariba oyo rabega kwenigwa ase ensemo area ye Kenyorogia Itibo en sublocation age Sangiraro ngenyi location Monyerero ward e county ya Kisiru koliarero ni matenga nigo enkejo ere ase obororo obonene kole nigo tokuba togotoma engora itukuchia senke yunya satigabe gakobagata ase chingaki echichire chinkongu askendo mwanchu Murenize TV bunabotambe taraba togochaka amoroberio bwensakia nigo tokuba togosoma lingana lya Nyasaye ekibungo kirituko bunage koletwa sore numurubyo bwensakia emambi abone lutorabto gosoma kurwa se gitabu kya Filipi ekebungo giakane ogosoma kwaye nekengese geikomina kiandaye gotebanga na Nyasaye one nabaichurerie kera ekimoganetie ase ekerengo kyobonda bwaye ase obonene ase Kristo Yesu Kristo ekyo nekebungo kirituko bunakiaretirwa sore numurubyo bwensakia Asayone nabaichurerie kera ekimoganetie ase kerengo kyobonda bwaye ase obonene ase Kristo Yesu mwanchu mureria Undizi TV lingana lya Nyasaye liabeire riko tosemia na go tumanyia amange kulende mbia tuaba tukurali lingana limwamu ninkiri koteba ane mono kubwatikana ningane na kyo tumanyinga ninki lingane liarengete lingana limwamu ndo tetebanga omogoko Paulo ase ke wakurwa ase aba Filipi ni go chingaki omokolio Nyasaye Paulo ali gokora emirimo yaye nabo ali kurandiringana ane mono ase aba Filipi abete gakonyora ogoitaberanwa okuya nabo igogosira okuya kurwa ase aba Filipi nabona kya kurwera eiranga Nyasaye nabe gakobaichoreria ase gumwanchu mwereria Undizi TV ekerogosira egase Nyasaye ekerogosira nabo igokonya bali batali kwenyara Nyasaye nere nabwate chinchira cyugosesenia Nyasaye nabwate chinchira arabe gagoichoreria nebangandi byoroche gukolemerwa atoko batukolemerwa asengencho jobukoreri buwao obya enelingana lya Nyasaye naende nkobasa Nyasaye omwanchu mwereria Undizi TV mambia bono tigatobe abantu tokumutamira Nyasaye abantu kumugwera Nyasaye nabo igokera chingaki nabe gakoba ase ensemo yeito wakirebya ja akimambia mambia nembiyere kigima ndo chenga nabe ire ngoboka bya ire buja kigima Nyasaye bere autogorera litukolia lero naende ntore nakera esababu yokomotebinga Nyasaye mbiyamono nabo igo tobeto kumotebinga abe gakogendra gotolinda ase amagima aito kabisa matengane litukolia obochenu litukolia lero kulende Frida ingana yabere koleta obuichana kigima aende ingana yabere koleta umuchando asensi twa Kenya no muchando kebongo kabisa amangana ya abere gakwirira abangi kwirusya moyo abande go kuganya gwe okora ebintu bitari ebironge Frida kero kwacha ko romonta gusaba makabesa naenda kunya kwibisa umuntu imubwendete murangeri gikara muramubolinga inengi kigendrete
asengencho twabete konyoranga abantu abange gwetera asegosori egosori elia yoko irurukia ndege kabisa babeire baguchaka maito mundaza kubika chibesa chinge njo maite talinga na injina akoyo lakini kuli nenkorasio melinde chinse mo chinde chabantu kibagwaka nguko ngaba nguko te ibali ko rwense mo ngoyo bekiri chiri gukomi onyore chiri gweru 100 chirusa kwanyoro monto vrido chire osabire kyo timadinga kwa rabi korobine ebikoro bune bimbira se binyoro ndongo nyoro linga abantu abange ngotaka bali konyora chibesa kya bwango nakyo konyora bakwimukira bitambukiro bune ebyo kolende nonyanga mbali bakuba bako abanene chikampuni chitenenerete chigoso chingo tebanga ngabali ngote yabali nga obego chiesa kobwate busiko kole maiso kikima tenga play responsibly kolende kwanyoranga omuntu ero obwatiri chibeso kabesire ukabesire ida kwanyoranga wono bya musambire ekyagero kunyoranga abantu bahachakiri kumuliki bono mayo kabesa chibesa chabantu nabo chibeka sensemeria igo ndochenga no muchando bwenrete kumulikirwa asenchira ere ichobwa gare kigima nabo igo ndochenga no ene serikali no ene byombe bitari bya serikali no chikanisa chibunda chibichikorwa maigerio anemono igore muchando okebongo nege tambukiro kibwene takuligererwa asobe mingwara nga serikali yabe ko boli ko gwetera se wizara ya bochano ene kingango bekere chibesensemo echo kirabe chikokonya ase ogokora go create awareness igoro yo muchando okebongo rokanire ko irimili asense ya Kenya tobe tokoranga asabanta abange babiri bakwerusyo bomoya igonere byanga abantu babe bagutangwa mapema itarareta madhara aramanene kigima kini korenda twanda kumulikira ayabera kwene kigwa abantu mbaganyete kigima koruchinsa kya mugaso abantu babwato ukuganya babwato kugani komanyanga ninki the truthful man arabe gagoteba abanga tukarase mitandao enambe go trend usingane go trending wetigi hale merimo nangweti hale merimo mbaka abande mwayogera na mwatianira radenga irenga ngobeke nse mungu tigale merimo kabisa kolende timatinga naralia yo kwaro chinga beteka okwana naikera netio ko gani kwa bakenya abo igo nkyora okwana na mono igoro ye nkwana yo mukonyi umuraibwense litukoligoro nkonyi umuraibwense aro chinga tako ganyalero chensa chiria bikire achikoeresera bosibwe bunge igoro ya mamochaye anabeteka wesoke bena kaeresera igoro ya malia by the way aeresere tasige kasana ngakyabeteka konyora obunda buli abwate Frida ora eguli bagali abene turangeli chinyomba cyoburalia hote unayo kwanero bonda bwa chitayekerega madenere challenge tobwate goro tobwa narenga so mtandao yomo twari kubura ninga oyo nomoro konyumura igwese echine chinsa ibera kwe ande igonchi moisaini akwanero bonda bwaya igo naendelea ngukwanira ali saa 11 ai Frida kabe challenge inche naye guli bagali abene liwo kwanero bonda bwa chitayekerega nayo chiteka kwachira are wori chisekondirenga kyagera kana ndeke ya motogoika sikolende nakwanita mange kigima agakwanira ne mono asale nabete nkoraga osona ni mumurumu abo beteka olinyagosira obeire mo olingo mugavana mutangani tata no mundo olenge bono tenga bipingo rigi resort bidanga tata igoro na odo hai mumuro minongi agotigeira fake brothers don't want fake brothers taitaba murali bago totigere bintu ida murali to gocha tuanja na ni numogo to itani tia andora beta jindo chenga ona bo yaikeire bona semukora ikera kwara ligi nebwenda taba abantu bati ababa sani bono asingi chobono lende nali batatu yetani
What if Frida, okay, iratukunga basacha banyomire sisters. Mbachugwetana nainde. Naba wetana. Ngikira wembaitana bamwanya bantu. Mwanjaine anyarangana ebintu ebikembiraro birabe bigwetania abantu. Ase kolende na manga betaka kwanira. Agatebanga nigo ebintu ebinge akomochugwa bitali ebyekene. Nabo igo gotebanga nebwenrete bono ababunge kibrachi gukwanira umuswadoria babe bakuyirigeria asenchera yobwagale onaro chenga niga beta batengera neruete kimakurwana mbakengoli tali go chigotigira hande nabo yokorende ndochinga omoteneri bwabangase ebunge kimani chungwa nabete kagwesoki bene nabatebanga athiga swanani omukonyi obuswanani umuraiwense Dr. William Ruto asenganeyo umuraiwense Dr. William Ruto tabwate koboko asengane ko niko mwaka isiko kolende nimatenga lero hamaisons niga arase bunge ine tobeto koranga nigo naralia ya ebungera be gukwanira kubwaterana osikubatikana ngane nabo igonkira chikone kiwa maega yengane gukwanirwa asebunge natiga ebunge yabetege ko ewelikeje yabarosyo mu Kenya buya edinde bachibakoboria amaswali gochasoma konyo umrai kolinde akaruro chenga chinkwane chiga omukonyo bomrai bwensabetega kurwa bwo litkoligoro nchichiko koleta maunchirio asebunge litkolelero. Okay, ndo chinga tali mono ikiagiro maite siasa nkoranga tibwati mabera siasa tori gocha gwe soki asinge nchokorerwa mabera tokorera mabera Frida abana siasa nigo bago kora amangana ko bwatekananga nibirenga bwate buside interest amaitenga kubwatekananga nibirenga bwate naro ganyiti ko bomokonyo umuraiwense nale omanyiringa gachagu gakoruo no chikwewe keruge neki kabisa ebintu mbere gashego abwate bonega otenga nayo ra bono konyana muntu kabwate kerenga bunekyo no chukwana buno rakwane ntabwate interest yae asigondo chenga kubwate kana nakora kwane tali monera chigonchura kolende nenga ntato kumulekera maite kenyo sinayo koleka asamanga alengete siasa njendo chinenga na alengete ekagera kala uchagete gukwane gatetenga ngukwana yasengenje nimbwate libagali abene kwirane lyaba Kenya kenge nabo abete bagonchora kabisa tumulikira yagenda takolekana asorogongo rwa gusi nabo gutochakire kurasi kaunti ya Nyamira tumulikire nga siasa kichabete chikwene kiwokorwa sensemeria omuseneta we county ya Nyamira omusikeo kongo mogeni nigo aganiria abananchi kurwase county eyo kwesabira serikali county ya Nyamira no mugavana Nyaribo kagukwana imebunge ya Burabu chinga kiabeteka kubwatoka obokonyi bwa mabati gochia sachitundu bari chire ime ya ichuni egotoka ime ya Burabu nigo abeire gakugania abakoli emeremo abwe serikali county ya Nyamira ebwenderete kubakana limolyoka erinde kwana kinga nabara guchutwara bali amagima amaya naboigo gochikogenda n'ubuzima bwabo tambe asebigabera usaba serikali county ya Nyamira gukirania abokoreri bwabo kubwatikananga nechira babete bakolia naboigo kubwatikananga nerichiko tango tararango nikero boti robete kwarinwa no musakito bwamangana majia Polikapa Okara gagukwana stinsemechi gachimanyikana na ichuni Burabu chichikotoka meye bunge ya Burabu meye county ya Nyamira omuseneta we county ya Nyamira Muske Eric Okongo nigagendere ko bahaga kumomocha umugavana we county ya Nyamira na kumugania kole mirimo yaye bwikirano wona na intu to gasaba umugavana tiga ko to busuku ese county koranje abantu bari bayisidi basuki igoro no abantu abago tokonye binyora mukuruka community health volunteers serikali enene yabatumire kibese cyabeli 2500 Nyamira kuri umutinyi 10 bakamana to ikiri umutinyi 10 nyari batanya ko bakana baminda na butaka barara mabera bakana mutako tanyari ngaki barara mabera mutako mutanya barara mabera baminda odena bago chabancho kanaiga bate bana eno liyo taita ko igupanado bona lindo orabali no musara kuri umutinyi 10 bona twaikire umutinyi no 10
ono ngirende baminteke gukwana bwegekere kyo chinga kya bwatuka obokonyi bwa mabati uchase tundubali igaya ichuni burabu ayuhari gweke 30 nigo atebere munani garage kunyara ko bagakohenekia kubakonya bali mikurasi nsemechiga udenjire ya moyo kwimuka iguru anene ekemelie kiga yechae ande muroje muri abantu abaya umurero rondoje mwabegete buna naba bekerete basaliria igongoja gusuka mole igonta gete kubakisha nga nimanye to muremi obokongwa bwati nabone bona asinga giyaje temwaroje jaje dereza totata kana ende bono muremi ache gocha yugwa ukwana bwegekere kyo okongo nigagendere koba gakoria iranga na chikunyara koba gagotenda bokongo niliogirio mwananchi bwe county ya Nyamira chingaki engana yokuhuganya ku mwaka isiko mokonyi bo murayo munene bwenso Musikeri Rigathi Gachagua erabikwe asebunga ya Senate. Mimi wakati nitakuja kuulizwa speaker na nawaomba wananchi mkae kwa TV muone. Mimi nasikiza vile mnasema. Mimi siwezi kupiga kura. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza wananchi mnataka namna gani. On Friday nilikuwa katika constituency ya West Mogrango. Kwa sababu mimi nataka nikipiga kura, napiga kura kwa niaba ya wananchi. Na nikija nikishiriki hapa wananipatia mwelekezo. Na mimi masikio yangu nimeweka kwa wananchi. Si nimewasikia vizuri? Na nitapiga kura kulingana na vile nimeambiwa na wananchi wa kaunti ya Nyamira. Okongo boigo nigagikeiri anene ase chisegi cyanyara ko bachikonekirwa anene asomegereri boho hene bw'amanyabantu asirita murere kebaso abagago chero chingaki alikurwa ekerengere kya image nsamukiri cha Bomas igoro yokani ku mwaka isiko mokonyi bo murayi bwenso Musikeri Rigathi Gachagua tugiye turatebye serikali tigabatige abananchi batuare freedom wese obosibole bwogo koso serikali onye mwato ibeire onye mutete gotourege tikia ndege tigamurara kebasakoreki akuane gosebona ogoita murara kebaso muri gukiri bana inchi yabo gosebona nigetambukiro abamenye kurasi nsemechiga bagokeire na kuria irangamba chikunyara kwa bako musira seganga ende onsi eyo aratware asobochori bole bosio yagerantu muigwete ntomuroje ande byago korantu biroje nabatutaita gotebanga abantu bunaba igo bali metase kenga gusi oyo no yomase bali bago kore mireme yeremia amaje twatebeti kuga liri buna gwajete gaiga oroje buna turabagete no ane chibuti oroje chire busa baro oroje mbane kire gitoto ngainu amaramu mbatageti oborie baborie naende baborie onye bakore kibatageti bakora bakore ntuna yetorochega ayegore president ya gusi tokonye tusire toikange ikabangi nange chindaka nange chitundubali ne chisukuru chito boigo tokonye chitundubali chito chionsi chikange ekero kurire kwanyange tundubali bekire stima ngase na tobegete senator mbia muno egingo reporteri getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugige igasi nsemechiga chechu ni borabu yogotukemeye bunga iga ya borabu imeye county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara uya kigima umwanchi murigeria aina rabete kagokorekana asensemeri ya ichuni borabu chinga kyo museneta bwi county ya Nyamira abete kagoikirana ase tundubali yo nabo igokwena no bokonyi ebwa mubatekera biriga kumurikira anani goro yobo koleri bwi county ya Nyamira sagendete komo chi serikali ya county ya Nyamira anene asugotakana abakori mirimo gochaka omutinyori kumyo mwakori etagwikira abono iga kurinde nagendete kumurikira nga ensemeri yabamenyi be county ya Nyamira ngonyora bale obukoleri obuyakigima jorabe ko kwanira kubatikana ngane yo job ndochenga umuseneto biro kwanira engana bose ayandrete ase county area ya Nyamira kwende bwo ntorigeti kuigwa ensemo area ya serikali county nkibako bakoiraneria naito soburi kina sobusa kibwa mangana majia chinsemo chionsi bere nchibwenda tachitegererwe tutaraba toko ba tokoira ege osto kwanara ngana ende yonsi kulenendo chenga ne umuseneta na ndatene mirimo yae anemona asokumurikira abakorerwe serikali county area Nyamira bonne bwenda te serikali county Nyamira wigo baba go soki bene na kuiraneri na otebya bana inchi na barabunga na ralia yagendrete ase county eyo ya Nyamira ndochikwana kinga abakorerwa berukirani gwa asenchira ebwendrete county ejuime
kabisa. Ekiombegea IPCE Kenya koena na amaigilio abu igoro yobuya bugosangiriria ebirengeri kora saba na inchi anene ase amagendero y'ingencho ase binyoro niga abantu babete bakubulio gwesokia nabo igokorwa amoni abo na kumanya oboene bwabo kubwatira ni county wose serikali ya county ya Kisii ikiombekio ni gokigendete koringoria na kwenikinga emerebelie serikali ya bereke gwikirana ase kerengo kebwene tomurikito daipa na sanya na bete kagutarira sinsemecho na bayo gutwariganira robotiro onye kendo kyabo sigisa for example watebe temba te grasi ya ICP IPEC nebu atikuru maye ebanyanga ama ende mune county government ya te atikuru musigisa baru chibe asa chigrasi ya ICP mba koletabo ababwatani ao bakurawa ne kiombe kya IPEC Kenya nigo bakora egeikaro gyokwena na maigilio iguru yobuya bwesokia na gusanga ebirengerero ilio konyora magenderero ayua gwenerete. Leo tumekuwa na washikadau ambao wanafanya kazi kwa community ambao karibu na community specifically hapa Nubia sababu kuna project ambao tunaifanya. So tumehimiza watu wawe wakiattend public participation forums ama wawe wakiattend mikutano yetu ya budget tracking so that vitu zitateke kwa community then baadaye waanze kuulizia mbona ili fanyika na hatukuuzishwa ama hatukuambiwa. Nerekerenge kenda twari goteje abantu ba minto inga ekere bakorangiri buchari esemero yoko gusenga public participation batoko ere barua maoni yabo ngakibatagete kibesa nase bagendero ki batagete kibesa cyabo kitumeke mbako bera ali ese chinka nekera abantu abe account bako chari nkabashinani batoka ng'abantu ali abanyena emerobirie yego chikokonya musama gendera yako chikokonya ngocha bali bakwane nga aige kenyoro gosine kenyoro kyanu bya stwarenge umuchando ito na machi umuchando ito ne para umuchando ito ne sukuru Kiromo Kenya nare no bosibole bugusanga ibirengerero ilio anyare ko baga kwenyorera oboene anene kurwase obokoreri bwe serikali. Tumepata mafunzo mengi na tumejua kwamba jukumu letu kama wananchi ni nini. Kwanza kuonyesha utu katika uongozi, kuonyesha utu katika uwajibikaji na vile vile jukumu letu kama wananchi. Kuna jambo ambalo tunaambiwa inatakikana serikali inakuja kuchukua maoni ya wananchi katika kufanya maendeleo. Maoni yenu ndio inatakikana kuleta maendeleo. Maoni yenu ndio matatizo yenu ndio inatatuliwa. Kwa hivyo msipofika katika hizo mikutano baadaye mtakuja kulalamika kwamba wote tulikuwa tunataka hivi lakini hatukufanywa hivi. Nonya nabo ababwatani kurwa ase serikali anenebe county ngo baboliwe goikera umwananchi kawaida nabo igongo ikirania amagani yabo naba be county akera bakoja kurya maoni mbago chese chi hotel tigabagenda nkari ese bitacho bagenda nkari ese meteimi bachankari chitundu bali bachankari ese bikanisa biri biyanka biri uri meteimi banyumirana n'abana inchi asebare ase njore tegendo na rosembo songa gwakereta tema so bakakunyara ko transport barati busonga kile so tegendo ali ese abantu abanyene barenkaria mbai chichoro barua maoni yao batebenga igumo chando to bwatse kino biyeito noyo inatakana serikali ije uchukue maoni ya watu ili watu wachangie katika kustawisha nchi. Serikali vile vile kwa upande mwingine yale maoni ambao wananchi watatoa ndio mujaribu kuyatekeleza. Sio wananchi wanasema hivi alafu niyo mnafanya mengine. Hiyo itakuwa tena ni kinyume na katiba. Gusangana babisa ba public participation kurwase county ya Kisii nikobono baboliria abananchi ko bano bosibole ubo wesokia na kobolia amagenderero kurwase serikali. We are also as citizens we have a responsibility to ask government any question on all the projects that are being undertaken in our areas of jurisdiction. In many occasions, we see projects coming up, we see a borehole being sunk, a road being done. Nobody bothers to ask who is doing this, when are you starting, when are you supposed to finish, what are we expecting as a community. Yiko ripoti ligeta senikia unambe ya Mokiandizi TV korunubia egotoke meye kaunti ya Kisii litera na enkoro kwa Dipon Asanya Muriria Ondizi TV obuno boseme bairwe kuruego chiase aba nainjinga babe bagwe soki anemono chinga kichoko sangiriria ebirengerero na boigo ase serikali ne byombe bidia biko sangiriria ese abirengerero osami wanga
bekirana ase ebinyoro Egetambukirikia kigima ekerokoranga abange bagosemi gometa abakenya mbaramanya obuya bwokorwa maoni mborobyogo nanya n'abantu bali bakwenda gusangirira ibirengerero mbali kora abayeresira litangani bamanyanga obuya mborobyogo konde nigetambukirikia gatwarorire IPEC egwesoke bene nabo igokorwa amaigerio aserogongo rwa gusiekera babeire bakomwana nchiri bagalia bene okwaniranga nakibakorera omorobiri bwo gusangirira ibirengerero bole sekulende matingamba alba maito byabuaye kulende kigeko baito moyo nelinga alibagukwana akabakoranga taligocha aikiranigwa bakoranga nigo bakoba muuri kabisa ogwetia emeroberio ao ijama gendro kulende ne nokobolia tokobolia imambi ija abono oigo abara ikimu abeire mu gusangiriria amaoni bose birengererio byabana inchi ne bwendrete muaba mu gutwara obwene bosimo gutwara kene ekero mu gwikirania alimo ko ba muko enekinga abana inchi na barabu gutwara bare obolemu nainwe asko ndo manchu murele andiziti to uskabosio okonengetwa okonereriwa nabo ego chisegi chigenkanigachi yamakongu abantu bagendrate wetera sechinka ime yorogongo ruagusi eye nero yeiribete kwirira ekyombe gya Kreko Kenya kubwaterana amone byombe binde bitari ebyeserekali kora umuroberio organizati utu mtani ili kubasemia abantu igoro yobuya wowe sokia na gwaka orobauti chinga kichiria ebikorwa bune ebyo bikoba bigokoreka ase chinse mo chiria chebinyoro tengu turarango na kioroboti orosingani yabetegeko enekiwa Ritsuko ria rero ikiombe getari gya serikali gya Kreko Kenya nigobomerana n'ababwatani ao asogosanga amaegerio igoro yobone bamonyabantu asekerenga gya utu mtani kokwana no director w'ikiombe kyo Joshua Changuonya nigo akorera yiga. We've come here to Kisii County to have a stakeholders engagement forum where we've met the people who have been mobilized by the Raise a Village Initiative, the CPO, based here in Kisii County, the county government of Kisii, the National Police Service, and the human rights defenders from the Kisii community. We've discussed issues around the practice of human dignity in our society. Things which have undermined dignity in this community have been raised, including the practice of female genital mutilation, issues around poverty, issues around negligence of the needs of the people, and is based on the deconstruction on how the Kisii society used to live, where there was a lot of respect among the people. We are gathered here today for a very fruitful discussion where we were discussing matters utu. Chinga kiechio ni garere ganga yabo na kwene kiabuna mbachiko bwatrana amona babwatani ao amone serikali ye county ya Kisii. The community is so determined to fight against these problems. Kreko Kenya is planning to partner with the Raise Initiative Village, the Raise Village Initiative and the county government of Kisii to ensure that we have programs. We are so keen to work with the county government to ensure that they have a policy that guides this so that the people can see the value of even allocating more resources to civic engagement programs during public participation. Nonya nabo ni galira yogo chiago sire byombe biri bikogerera obayene bw'abantu. We are going also to look into the supporting of many community-based organizations here to ensure that girls and boys are mobilized to understand and have proper knowledge that the practice of harmful practices such as FGM is not good for their lives, so that we can have a society that live in dignity. Komenta na yo omo director of civic education and public participation in county ya Kisii Hilary Matundura nigago kiromoro bilio yo na kwene kiago chia kugenderia kubwatana nebyombe byo. I want to take this opportunity on behalf of the county government of Kisii and specifically the Directorate of Civic Education and Public Participation to thank Kreko in collaboration with our Year Trust and our very own Raise the Village Initiative, our local non-state actor based here in Kisii County, for partnering and collaborating with us as the county government of Kisii
and the promise is huge that we will partner and collaborate more in future in other engagements, including mounting legal and policy frameworks to help us implement programs and interventions that help support humanity and enhance the quality of life for our people and our community at large. Ginko ripoti regeta seni kiao na mbeya mokia Ndizi TV nchenkuru kwa Kamilas Ongeta. Okay, mwanchi mulgeli abuna babwatani korwa sekiombe gia kreko abagendete nimero bili kwene kyanga ngutara bale ase ebinyoro imena bayigongo kwana bale nabananchi ekaro kuri yeri gitambukiro kibyombe bune byejabu ngiora beko kwanere gore yinganiyo nege tambukiro kire ekia anemono ekero abananchi bagendete gosemigwa igoro yobya buko babagwaka oroboti anemono ekero bakoba muntako bagako gosererwa use agochererwa obwene bwaye nebonete abantu babe bako aka oroboti rwabene ekero babeire bagochererwa mate ntubugate egekoro ase bisa kubinde musubati egenete ngonyo muga atari kugwaka igotagwa ncheti bale begenete yo itari musacho bwate ngatari korago sunake okwa usabande baranga abasacha bande babwato kwiginanga inga umusubati oli abera ko nyoma nigango umwanoe igoka kolira magoso nabwendete likabago kwanira no mwake biranya ngakunuko mu okumuronge yetabi ya Frida nebwendete abantu bamanyenga okunukuniriruwa bwene nandiki kwabere gokogoseru kwaba wesoki bene waka roboti nali orabe gokonya singenjo osolinere abete maliga ogwa kabisa no embaliga se bakwenda gwaka roboti ebenga nabagambi ebena abanyanyimbo nabarabutika bayimukiye getambukiro basonsoro mu cyando yo maite konya gutuberera nare bintu telebia nyaranga amakwa nara manga guciacha ere buya kigimakone nabange babere basasumoro biri ubwensa kimambi yabono dochenga roda roof. Good morning from Gulf. Tunashukuru Mungu tumeamka salama, so we take this chance to say thank you Lord. Klaus Nyakez watching live the show embusuro engi yako rubonchari wa mwancha niko ndani ya show ndochenga embori ya mosensema na ito kubatu murubiri bwensa kia korua ensemeria ya Okembo. Ocharo William Magatanga, good morning, watching in from Sensikisi. Peter Omari korua Sugutanyamache akondani. Ndochenga omuigo boba kinami following the show korua Nyangosu na mama watoto Faith Irene Mura omusoribo Isusu bonsi autaba beso asumuru biri wensa kia imambi yabono nabo igondo chenga Eric Osoro kurukyomburi taro nikondani. Edwin Omenga Kiseganda watching live the show. Okay. Sigo moncho murale Ndizi TV abuno tachukira omwalio bwintunda entangani asumuro biri wensa kia kolende buna botambe entunda akabere nigotoko batokumulekera ajairo bolito ase amagazeti buna botambe ngobetia ase gazeti area ya The Standard. Anancha sensema ya nanigongo baita bwetere gazeti ya Daily Nation korendo mwanchi muligere ya turasa sensema ya kabere studio toko irana ndobe toko mulikera amange. Tobasa buska tobasa panera. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ine ayomurimi wachandikire n'amakonde azebimeri mugundo bono ekambani ya beya na buri chiburiyao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya goita makonde azebimeri byao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki
30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase kiro ya Miruka town ya Nyamira kiro ya Kibirigo na boigo kiro ya Kimera tariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase kiro ya Kiumbu umucyokeroka kiro ya Masimba kiro ya Ugembo na boigo ase kiro ya Daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugukora amakunde kurwasiri meribya umugondo umurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke bato mulembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro mwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakarituko uko mochana koroko ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mboli mumura entekene nenkelinga bamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanya olari chibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenu so wikera chinsebere nenu so tutenenie omochie ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi bunage koletwa sole numurubiryo rwinsakia emambia bono ni turavuta gusoma kuru ase gitabu kya Filipi ekebungo gia kane ogosoma kwaye nekengese geikomina kianda gotebanga na Nyasaye one nabaichurerie kera ekimoganetie ase ekerengo kyobonda bwaye ase obonene ase Kristo Yesu Kristo ekyo nekebungo kyelituko na kyaletirwa sole numurubiryo rwinsakia Sayone nabaichurerie kera asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwata byegwa mbasomete nabuigo
mbatagitamabaga asemirimo na kubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeyandizi TV. Oboremi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria gusina bere ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro na bere ngo gotaria imeyaliro baria gusitumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwoboremi nobonda oyogo chira butambiri tukole maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro yoboremi nande nigongo gatebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nande nyigo tete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga butambe kurumu cy'ubusongo edukane yemuyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruwando nsiasure ensigweta usobatarire imeyo mucubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne no mwana bw'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ibintu mbalimbali bya mitumba bunabono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tuboneka introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia
ntobanetie abarigereri bari isiko bari batete gochaka ebiashara bachicha ase Mama Tiffy mitumba erinde banyare ko bakonyora obosemi ng'a naki bawanete bachaka ebiashara bya mitumba inki batakire bakore kobwate chiri busta na 500 ase Mama Tiffy mitumba kwanyorire keroboto kere number 1 erindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'obusongo ase nyomberi ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tiffy mitumba bells abiro kama Mama Tiffy mitumba bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tiffy mitumba bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusihi nichinsemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chobusongo ansamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko gurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaira mange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora inkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mpaka inse na ichigo tote inkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia marioga ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi babwenire igoto twara bwoba bonde bwese ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwa ritole
esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no balema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirule asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa iwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa Sha Ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original neri goririanse gora tiles cha marbles chichuma cyukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukaniwa ni computer. Na buku bakiresimi ase namba enoti 52 enoti 3 kianda inye isato kianda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Tumekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti 52 inye isano enoti 3 eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwaigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance
Lucent Health amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chio Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chio Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobo koreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumurelia Ondizi TV nkubwalini bene ase entunda entunda akabire asomoro video bwensa kiasto kuba tukumulekera aya irobolito ase amagazeti epeji ntangani egazeti ya The Standard ukwanira anamono igoro yenchira omokonyo murai wenseri gathiga shagwa agenda takwerwanira bene nabo igo egati yali abwate posyo ayuara abwato bosi osemelinga nabe gako motoria asomo konyi bumurai wense rigathi gashagwa abeire kakobiko semeri kwaye ase abajaji nabo igokone kinga nkomotori bale korwa ase ensemeyo ase ensemo yenda tabanga ncheta teyo omo swado yebete odenge ocha kuikira na bosyo bwe bunge onye umurai wense Dr. William Ruto tabwati okoboko ase boigo abeire ngaho tebanga nigo atabwate kwisaneka nomo nogelwe bunge oyure Moses Wetangula kobwate kananga nigare egati abali babegete sei ase ensemo elia yomuswada goko mwaka isiko ase boigo abeire akomuchia muthuse oyo abataka ko muswado wekirane bosyo bwe bunge ase utatwara obo ene ensemo endenigo omokonyi bumura ensemo endenigo aborokia babeire bagotebanga nigo bale batabwati obole muko bwatakananga nenchira nonyanga babete bako twaro kosemelinga mbachikonyora emirimo kurwa serikali wekera bono igabaro chinga nigo bintu bitari kogenda asinchira ere endonge asewo igazeti yokumurikira igoro yo bochorwa batakorito ligoro ase omutiniri wabagavana omojia bose omonyakero go omojia wabagavana abete gagochorwa ayuna mange nimbe gukomanya ase obwagarera Mwanchumuliere atyankwaliganiwe kase gazeti ne ya Daily Nation page nentangani keralingana limwamurire gabo okwegerera kwaye omokonyi bomurai wense anene ekeri muri gazeti ya muri kitenga asensemeli yebunge nigo gashagwa aganitie ababunge emyeyemo na 15 elinde gutanga omuswada oboku mwaka isiko baigo asensemeli ye Senate nigo aganitie chikura chimibere 33 elinde gutanga omuswada yo ku mwaka isiko CPG yentangani ne morikerete CPG ya gatano nalimo timu keri guchwekera na bosibwe bunge ase okwegerera Rigathi Gachagua boigo CPG ya kane morikerete nga
ekesi kiose kina kiaye Rigathi Gachagua boigo ase page ya gatano na limo mwanchu murigeria emorikerete na ki Gachagua abeteka gotigerwa enibo na momoro omwabo boiga se page ya gatano na kabiri mwanchu murigeria emorikerete na kibono ogwa kwa wese muchando ngayo chakerete ase ensemeri yoyo kabeire Vice President Josephat Karanja ase ense ya Kenya boigo ase ensemeri yone murikerete akibono Martha Karua berega korwa enkwana yaye kubwatkana omuswada buku mwaka isikomo konyi bomara ibense anene kira berega kwene kyanga onye Gachagua gakogenda inga nigo baboneta kwenda no mara ibense ase peji entangani mwanchu murigerelia ne murikerete ngaki sensemeri yomo waziri bobo chenu Deborah Barasa na kyaberega kwene kelia aba Kenya anena sensemeri yabarwire mbabwenereti wakanani bendense asichinyagitari anene chinga kiechiga bagenderete go transfer a system kora sensemeri ya NHIF go chia sensemeri ya SHA bagase peji yentangani mwanchu murigeria ne murikerete na kibono omowaziri Mutua na kibono Alfred Mutua na kyabete gakoena na amalieta bosi webunge ewiki yaita kubwatkana n'ababwatani gose chi agency ekikyabere kigoperator sense ya Kenya anene chikoena na amabaga gutya ase chense kiri chesko bako ase peji yentangani ne murikerete na kitamu yaye Anwaiguru yabeteke wika omoelio ase council ose munyakero gwa sensemeri ya Council of Governors Mugavana wa county ya Wajir Ahmed Abdullahi abeteka gochorwa abolitko oliigoro mwanchu murigereria yunareire obulta sepeji entangani teto murikera sepeji ya kabere ase oboime kero muri gazeti ya muriketengo yo kabere mugavana wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu nigobono asinyetwe kuyotanga ekina kyaye magayo goikerana bosi obwekigambero akolengana no muri gazeti yo nigo Waititu asoereire asokorta amangana atabwenereti gochya ase umuraibense Dr. William Ruto kerabeteka goikerana bosi obwekigambero nigo yabetege kwanikirwa nga amamochayo amubwaternity tarabaga kwegerera obwekirano ase peje ya kabiro mwanchu murigereria ne murikerete na kibono omowaziri Alfred Mutua abetega kubwatuka amalita y'iki agency ekirabe kigosira aba Kenya ase okonyora emirimo ase chinse kiritesko kero muri gazeti ya muriketenganiga aba Kenya bange abo babere bagotumika enibe nyinge linda kwenyorera amabaga gutya ase chinse kiritesko babeta bakwimurungani magega y'iki agency ugotigwa isiko ekero yabetege kwanekiwa nga nigo chi agency chinyingi cyabere chikunereria aba Kenya enibo yabo asikolinde bataranyoro bwene bwabo nabo yo kwenekerigwa ngaki barachikonyora enibe yabo babere bagwakana ase peji ya gatatu mwanchu murigereria ne muriketa mangana lingete ensemeri yobo chenu ekero yaberege kwanikirwa nga goitani ya chinyagitari cy'abantu nyene eliwe yamoni chimisano nigo cyabeire chikubwati amachiko amayaya bagakobekwa anene kubwatirana n'ensemeri ya SHA irinde kwenikia nga nkwenda na bale obokoreri obuyago kya ase abaroire nyana bo nigo muwaziri w'ensemeri yobo cheno berega kwenikia nga bagendete kubwatirana n'ikinyagitari anene ekera nikiringa abaroire mbabwenereti kuwakanira bese kindi cyonsi onye babwate ekadiri ya NHIF nigo babere transferred gutya somuroberi osha nande nigo barachikoba bakwenyorera obokoreri ase peji ya kana mwanchu murigereria ni murikete igoro yo mokonyi bo muraibense Rigathi Gachagua abayigo amamocho alia amobwaterente kero muri gazeti ya murikete ngam nigo amamocho 10 amubwaterenti unabetega kubeko usibino muswado betega kubeko bosibwe bunge no mubunge kora sensemeli ya Kibwezi West
Mwingi Mtuse anene ekero mulkibe gazeti ya muliketenga kolengana nilichiko niko Gashagwa aganitie ababunge emeye mona 15 na babere elinde gutanga omuswado uyu ase okumwaka isiko anene kero gati ya mamocho no gotabwatia ekatiba utumikio bobe bwa avisi yaye ase peji ya 5 manchumuligereria ni mulikerete ngaki Gashagwa abeteka gwesokya abulitwali igoro nabo igo kwegerera kubwatikana namamocho alia amubwaterente sikunda mulikete ngalitwali rero achinsa 11 margoba nigarabeka gwikira nabo igo bosibwe bunge elinde kwene kyanga nkurwale oboroli bwaye na kwegerera kubwatikana namabuli arabe egakobolibwa ekero mulikiwe gazeti ya mulikeretenga gati ya mamocho aliabere gakobekerwa ngamona obutumiki bw'eki kampuni emerongo 22 echo abwate anene sabere ka butumika bobe gwetera abisiaye linde kwenyorera enibo y'eki bilioni 5.2 anene ekero mulikiwe gazeti ya mulikeretenga litkoligoro chinga Gashagwa ale gukwana nabete gakwenikangani gaba Kenya egati y'abakenya abo bari 1 milioni 5.2 babete bagwesoke bene nabo igokubachora ere no murayi wense asainikire ngateri buya ere gwako isiko ataraba gagukwana n'abakenya nanya boni kabiri gakwenikanga ase omurubiriri abo gusangerera ibirengerero nigo tabete ko gokorekana bwikiranu chinga kinga abakenya mbabete bakoereserwa asubwagari nabo igokoegwa libagari abene aliyo kwiranirya amabolyo agosegohiraniria kubatkana mamochali abete agakumubwateranya ase peji ya 5 nalimo monchi muligereria ni mulikerete etimu elia erabeke goikirana bosibwe bunge ase okorwa boroli nabo igo kumuigerera Rigathi Gachagua ekere mulikiretenga abawakiri abatingukigima abo boigo babete bakuwakilisha yo kabero murayi wense Uhuru Kenyatta mwaka bw'ikiribo ase yobochori obonene obubu habete bogo korekana ase amatuko ayo amaega agati y'abawakili abo mulikiro mwanchu muligereria ngamona Paul Mwite Victor Swanya, Elisha Ongoya, George Sakimba, Ndegwa Njiru, George Wandati, Navoigo Faith Waigwa, Muringiri Kamande, Amos Kisilu, Julia Omwamba, Tom Masharia, Navoigo Willis Otino. Asepeje ya katana kabira boigo manchumuliya ne mulikerete engwana yayo murabikia magiana Kenya madhakarua na kibana bereka kubolia kagwesokya nabigo kubolia somusodora bego kubiko iskobo kumwaka Moraibense Dr. William Ruto nabigo omokonyo ye kolengana nere ni gabiri gakwenekanga kolengana nogo sangerero ko birengerero kwabeta ko korekana ko batika no muswada bo kumwaka isiko Rigathi Gachagua nigo abe yabirega kwanikiwa ngaba Kenya ababere bagwisanika n'uburayi bwa Kenya kwanza asebono baganetie abo bonsi wosinigo babere bakorokyo kogechugwa n'uburayi bwa Kenya kwanza asebaganire abo bonsi babe bagwa kwa isiko mwanchu muligerera gwikiraga abo nongwikira moelyo abo kumulikera egazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya mange nabo kwegurira egazeti yo waisomie asowene masemo niko tokogendera ni gazeti ya The Standard CPG ya kabere murekirete anemono igoro jamakongu aliya abakori emerimo bose aborokia bakorwa interns bandate gwetera inse yekyombekeria gya TSE eyemaega yokorakananga ni goli chuko use wikemo elia yabete geko bekwa ne mono asuku elikia kobanga geko era litukoligoro asikulinda bange babo batabete bakwene kinga babere bako elikia epeji ya gatatu gazeti ya The Standard ukonera ane mono igoro yo musubati bweke goli ke lyabose egesa ku kyaba shona nigo bali abakurwa sentinse kiria chorogongoro lya rwa Zimbabwe abo bagendrete
ase kolende nonyanga gakorwa sigesa gutamanyikaniti enchera abeire gakwene kinga obeire gago ikirania ekerengo kyago kira asuku graduate ase chisemi chiaye tuske busika se page ya kane egazeti ya The Standard imolekirete igoro yo mwaziri wobo chenu CS Baraza oyo obete gago oyo obeire ngao kwanira anemono igoronga nonyanga nokunganya kurua ase ensemo area NHF ika SHA kubwate obokongu nabwata kosemelinga nigo omuroberi oyo orabego kogenda nago ikirana boikirano ase amatuko ale bosio tuske se page ya gatano egazeti ya The Standard nigo egazeti ye ekoirane limbi ekoba bose kiombe kilikyo mu bwa governor ege koba akera chinko binabo igo koba togi bali babete bagochorwa koba aba alibabete bagochorwa gochiko babarai bekiombekeria boso mu boliye bwa bagavana bakora unere Ahmed Abdullahi oyorabe omu nyakero gobe kiombekyo omu whip ni garabe Steven Sang nabo igo mokonyi munyakerogo numugavana Onyeri Tahika Higa page ya gatano ne mu gazeti ya The Standard ni molekete ane mono igoro yechia David anemono chirichirure agochia anse aba gochia sababunge anemono chingeki omokonyi wumuraiwenseri katika shagwa arati kwa merelia omoswada obekire bosio bolia abose bosio bwebunge eria NNM page akana kabiri nigo molekirete anemono igoro yomokonyi wumuraiwense naboigo ensemo ya Muthuse ase bonse babere bakwero ya kigima Muthuse no lyo betaka kubiku muswadu boswe bunge naboigo mukonyi umurai wenze ligatika shagwa sababire bako robiya abawakili barachiko bayigerera bosio bwe bunge epeji ya gatano watatu gazeti ya The Standard ni molekirete anemono entira omokonyo muraiwense ligatika shagwa betaka banga nigo muswado yo obereko beko bosibwe bunge bono oirako boko no muraiwense Dr. William Ruto page ya kianda gazeti ya The Standard ni molekirete anemono igoro yenchira abono aba kubatkana nobo tukyobagandrata nigo aba scientist babwato kosemelinga nigo baratkonyora lichibo sekonyora ejogo lirabliko ba neliokoba likorua egekendo kurua asoborire bolia bwesosera bose TB wantumwerelia Ondizi TV ayona mange nikwemanya nabo kwigorera egazeti area ya The Standard obo kwemanya ase amange mwantumwerelia ase egekekere bosio nigo turabe tukumirana n'abageni baitobeli tukolia rero ekero turabe tugusanganire Sheila Kerubo korwa ase kiombekelia gia Treasured of Hope Africa naboigo Rogers Omuya oyore psychiatrist ase nsemeli yenyagitari ya Kisi Teaching and Referral omanchumuliria ngoira natole ase gekekere bosio elinde tabutobasangana barabo asowene asigo tubasa gosuka tubasa konyegera Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ine ayomurimi wachandikire n'amakonde azebimeri mugundo bono ekambani ya Beya na buri chiburiao abana barosya biryogoria belt eriyo rigokonya goita makonde azebimeri byao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya Beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30